Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita udah nyampe spot. Kita langsung jalan aja. Semoga ada sambaran-sambaran. Bismillahirrahmanirrahim. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Banyak banget kocolan ya di sini. Sambaran pertama, mecel. Kayaknya ikannya masih terlalu kecil kayaknya. Kita coba lagi aja. Aduh, mocel lagi. Ini kocolan. Kocolan juga nggak apa-apa, yang penting seru. Oh, ada yang nyamber ternyata. Aduh, kecil. Kecil. Galak-galak banget kocolannya.
strike. Aduh. Pocolan terbang. Pocol nggak nih? Oh enggak. Ukurannya segini-gini semua kayaknya. Ukurannya segini, kecil banget. Pantesan mocal terus. ada gabusnya. Kita harus main sabar di sini. Strike juga sekarang. Strike. Ini ukurannya lumayan. Strike agak lumayan nih. Wes. Kan ukurannya lumayan. Alhamdulillah kena juga ini. Ini spotnya terlalu dangkal, jadi kita harus sabar. Alhamdulillah kena juga. Lumayan, ini udah layak konsumsi, jadi kita bawa pulang. Oke, mantap, kita lanjut lagi. Masih pagi. Oke.